Amen Archana Timungpi, neli ke Karbi Honghari, Rongkhang Longri So-arlo Amei along chunbangpi lo. Kardom, pini kechengsi adap kimi akardom lapen Rongker akardom neli ahin pen pajir-iklo. Lasi pini neli isi kaningjeji mate kachiningjeji Karbi Anglong solangdo arat aphan. Non kevangji Arkoi niphai nerkep arni ilitum Karbi Honghari mate aron barim cho-arkli chophiju arat do-an atum ning isi donang pura laso kachingrum ameipi along kachetongdunpetji aphansi neli Karbi Anglong arlo kedo aron barim a-Karbi atum aphan an lapen Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum aphan an sitame neli ning aklong pen choningri. Lasi la Arkoi niphai nerkep arni abangke kadokave chingrumpet nang, kengkam isi dorappet nang pu laso armu along nanglitum nangchetongdunji aphansi ning aklong pen choningrilo. Lapen ke ilitum emethang apindeng sumpot do apot, emethang methang apindeng sumpot chingthangsi alir alon chipidun nangpo bangso arni ke sopinso atum pulo tangte sarmar lapen risomar atum sitame seleng satot oho lapen choi-e choi-ang choi hongthor sitame chingthanglep pensi vang nangpo. Lapen jamborong sitame nangcheveklep nangpo. Jamborong along kachevan nangji horbongso lapen hor kangtang mate thap lapen lolon pakni tuluhi sitame chepon nangpo. Hadak lakh isi armu aphan horbong arnam papuji pu alam do. Lapen ke so-arlo atum ta methang apindeng do apot sarpimar atum abangke choi kelok lapen pesarpi lapen okorjang atum abangke choi ake-er lapen seleng atekok, tekok akelok tame mate arjon sitame kachephangvar sita chok. Lasi do-an atum abangke chingthangpon nangpo isi uniform asonlo lapen ave pusitame ne lapuson apindeng avele ne dundelo, laso abang mathathedet nangpo. Ajat apindeng tame la emethang Karbi apindeng lote choklo. Honjari punon, peluru, pejangphong, pehonki, peseleng do-o, ilitum akhei, ilitum apindeng, pe amung do-o, lasi lahai chingthang pensi dun nangpo. Lapen sopinso atum ta seleng sator avedet le pura dun thethelo, laso abangke mathathedet nangpo. Longpen chingthang pusitame athak abang choi hongthor mate poho lapen jamborong lahai chingthang pen dunlo tangte ansose ilitum akhei apindeng, ilitum ta khei kangthim. Lasi laso abangke ilitum chepaklang nangji, lapuson arni ilitum aphan nanglele pinlang, nondetlang, lasi laso arni abangke ilitum atok anu pen sitame chingrumpet, chetongpetpo pusi neli ahin pen ning thelo, ning aklong pen nangchoningri. Kardom.